ngasi kalen gi taraga humdoi ni panba tang kun ga mapan tha mari lising ani kun ga taruk ing yumse kaisa numit asigi obe rasifal miyam da pawdam jari ahan bo ne lokho chaba mes rasigi fal akalla thogi thabak ta khu selu afa pun gi lamda he tongan ningmadi thungani marup mapangi mateng lauba kana jagani lecha pakhang yona mai pak jagani thoni polam lei asangba higo bris rasigi fal loksing chawi yena bada mai thibale roi nathak thongbagi ihul khangna thau pangba ngamjagani thajadana naknabana di mithingai oigani lecha pakhang yona ningbana mo oigani thoni polam lei asangba higo mithun rasigi fal paraki loksing di yamna lei adubu mine insin balawrabadi lamchat kangani miyam kainagani ningthina khantarabadi thoina phagani lecha pakhang yona ninghan daba phagani thoni polam lei higo karkara sigi fal mina pamnaba thabakta asobalan thadaba yagani akiba amadi chingnaba leitana honabana mithoi mihengani khudong chaba lahuro lecha pakhang yona ningba mapa chagani thoni polam lei angangba mathangdi lokho chaba singara sigi fal khurung thangba kharadi hanagum lei thiba humba kallu loksing sijinaduna naral chakotpa laina ngamgani charang narabadi naranda tainagani lecha pakhang yoina isagi ta khaloi daba numini thoni polam lei angauba sangom kanyara sigi fal asa urai anauba thorom dana hena kana jagani nathak thongbana chali arapatagi kanaba phangjagani marubna di yeli kainagani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis tulara sigi fal puning leitaw anam tangani naitum aruwa warep logan miyamna warowi tanja lakpada tungi khalaga tengwang thu lecha pakhang yoina ingthana leithu u thoni polam leichini angangba brisira sigi fal haksang nungaiba watpa arang ngarak siksingadaba wang ngangdabana phabanumini laibak phabana sengi thum lamdadi kana jagani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis dhanu rasigi fal wakhal leina aningba thau pangba ngamjagani ahenba loksing tansinba pamlabadi ngamgani yena ruraba naraldi mayeng taba hengani lecha pakhang yoina ningma mapa chagani thoni polam lei higo mathang lokho chaba